Hello guys, welcome back BBK YouTube Media. Nabonchauvin kahin lemkit uve. Viewers ho nadam cheh u hinam, kei jong Pathen jal in kadam jinge. Chuteng le hiche channel a amasapen nahile channel kithopi nan subscribe, like, share jong ana bol in. Tuni lha a isei diu thusim chu ahile, numei nao vop laiya jan le vale le lou ding, chuteng le jan le kisil lou ding ti hi hin sei diu ahin. Abul a pat ajona chan ana ngai cheh dingin viewers ho kahin temkit uve. Tun thudang tampi seilouvin hiche thusim chu ana pan u hitin, ana ngai tau hite. Masang lai hin building thupi tah le nop tah khat hi ana umin ahi. Hiche building sunga chu mi thise chuteng le mi akikhai lih jong ana umin, chuteng le thi gimnei tahtah thi jong hi ana umin ahi. Ahile hiche lai building neite jong chun building thah khat hi akisah uvin, amaho chun hiche lai achennau in mun lui chu dalhan, mun dang khat na hi building akisah nau mun a hin amaho chu acheng tauvin ahi. Hiche building neipa hin in thah asahdoh phat hin a in lui building hi ajoh in acho ding ahol lele tan ahi. Mi ni nupa ma hin hiche building cho ding hol, chuteng le umna ding hol hitoh ahung kitoh kha tauvin ahi. Ahile amani jong chu khat chun a building ajoh, khat chu acho dinga hol ahi chun khong joh le dah joh chu ahung kitoh kha tan tin, hiche in hol teni chu, nupa teni chu akicheng thah, nao jong neilou lai, ahinla aloinu chun nao avop akikop mo lai tah ahi, ahin ahi. Hiti chun amaho jong chu akihoulim lim tauvin ahile, ajoh upa le acho upa chu akihou hou lhon tan, aman amol ho chu asei lhonin ahile, hiche in mun building joh upa jong chun seiphatna thei chan chun aseiphan ahile, hiche acho ding pa jong chun adei cheh cheh jeng tan ahi. Hiche in joh upa chun, in mun joh upa chun, man baitah le kiman tah a hi ajoh ahi jeh chun, khat teni jong akicheng thah ahin amahon chun in chu avet lhon le adei lheh jeng lhonin, hiche in mun joh pa jong chun man baicha a hi pe dinga hi kihou u ahi tan ahi. Hiti chun cho dinga chu ahung kihou lha tauvin ahile, hiche nupa thah teni jong chun hiche in joh pa koma chun asei jat chu aman chu ape lha lhonin, amani jong hi hiche lai in a chun um dinga chun akisa lhon tan. Building mi chenna sa ana hi jeh chun bathroom, chuteng le kitchen, room ti ho jong hi nop tah tah ahin, hinla amaho umlou nau asot tah jeh chun maimom pan, chuteng le suhtheng ding tampi hi aumin, hiche ho chu amani jong chun asutheng lhonin aum lhon tan ahi. Jan hi ahung hitan, amani jong chu kicholdo ding ahin, lupna lang hin ache lhonin room a chun alum lhon tan ahile, numeinu hin aga imut lhah ding kon cha khat na hin mi mao gin hi ajat aja tan ahi. Ahile ama jong chun aloipa chu a imu ahi tah jeh chun asukhangin aloipa koma chun, "Ngaijin, phaten, mi amao mao jenge lang khun min la asan, naja em?" atin. Ahile aloipa chun phat chomkhat hi angaiyin, hinla aja deh pon. Aloipa jong chun hiche ajinu koma chun, "Hibang mun nom a hi koi jong polanga che le vah le jong amao jong um da ham, ki imut tan jan sot tai," atin. Aloipa chu a imu kit tan ahi. Hiti chun aloipan ilou thetna asei jeh chun aloinu jong chu lungmong tah chun a imu tan ahile, phat ni hung che in jingkah hi ahung hi kit tan ahi. Aloinu jong hin von ho hi sop ding atin, bathroom langa chun von tampi tah hi achoi phei in ahile, tui chu ahung pon, hijeh chun aloipa komin, "Bathroom a tui ahung poi, iti ham?" tin aloipa chu adongin ahile, aloipa jong chun pipe ho chu ave lele in, hinla tui chu ahung lou phat chun, hiche building maiya chu wall ring well alui khat hi aumin, asunga jong chun tui aumin, hijeh chun hiche langa chu aloinu chu tui aume atin, von na kisop tan nang, hiche lai ring well a khun kei natong ding kahin, kagei val ding tai, atin aloipa chun aseipeh tan ahi. Hitichun aloinu jong chun aloipa chedoh phat chun insung ho chu hena thei chan chu akihe tuptup in, nilhah lang ahung hi phat na hin von sop ma hin ache tan ahi. Hiche ringvel a chun tui hi aladoh in von hi asop tan ahile, ringvel sung chu hung poh lah lah thil git khu aja jin, amang chu aking lap lap jengin, achangseh a bou um ahin, von asop vang a chun akin kin jeh chun ama jong chun ringvel sung ho chu ave in, akom avel lah jong chu ave jin ahile, imacha jong hila amu deh ji pon, ama jong alungdong in tichun akicha lheh jeng tan ahi. Aman jong tia chu thil git het het phat chun gangchel a hin von ho hi asop chai in, in lang chu ajon tan ahi. Insung alut in ahile ama chun anunga chu min ahin jui ji bang khun ahin hephei peh in, alung hi anom thei mong mong tapon ahi. Ahinlah akinunghei a avet ji jongle koimacha jong um deh lou, hinlah achena anung chu mi khogit hi aja jin, hitichun aja jin ahile ama jong hin an le tui ho ahon in, ajipa hung lhun kal hi angah lel lheh jeng tan ahi. Phat chomkhat jou hin ajipa hi ahung lhung tan ahile, ajipa jong hi akisutheng in, hitichun an le tui ho chu ane khom lhon in, imut ding ati lhon tan ahi. Amani jong hi aga imut lhah lhon ding kon a hin kot hi ahung kikiu tan ahile, ajinu chun ajipa koma chun, nang thouvin lang, gave temin, koi ham ahung a, kot hung kikiu ve, ole building neipa ham, atin aloipa chu asol tan ahi. Ahile aloipa chu thou nom lou sasa chun athouvin, kot chu aga hon a ahile, koimacha jong ana um pon, pasalpa chu adah lele tan ahile, imacha chu la amu deh pon, hiche phat chun ama jong chu kot akhah in, ahung kile in aloinu koma asei le, aloinu jong chun hiche ajipa koma chun, ken jong tia chu thil git kajah jing jeng ahin, hinlah nang koma kasei le natahsan ji poi, atin ajipa koma chun asei tan ahi. Hitichun akihoulim lim lhon in amani jong chu a imu lhon tan ahi. Amanin ahet phah lhon lou vang a chu, hiche kot akiu chu aga hon jeh a chu, hiche thi lhagao, mithi lhagao chu hiche a room hon sunga chu hung lutna ahitan ahi. Ahile amani jong chu a imu nom sel lhon in, hinlah hiche thi lhagao chu hiche aloinu sunga chun alut tan ahi. Aloinu jong hi naovop lha 7 vel hi ahitan, achat lel lheh jeng tan ahi. Ahinlah hiche aloinu sunga hi thi lhagao alut phat na chun akipujang thet in afel lheh jeng tan ahi. Aman akihet lou vang a chu hiche aloinu chu alhagao sunga chu thilha alut tah jeh a chu jana jong chu kot ho hi ahon a, vah le alhan mol ho dunga jong hi che a, hitia chu gamao le jeng ahi. Hinlah aloipa hi a imut jeh chun ahepon, aloinu hi sandal ima jong hi silou a kengkeu a hi hiche lhan mol mun langa chu ana lhai le a, ana mao le jeng ahi. Hitichun avah le avah le in khovah lang hi ahung nai phat hin ama jong chu, aloinu jong chu in lang hin jon in aloipa koma chun thipbeh cha chun khohe phalou banga chun aga imu kit tan ahi. Kho ahung vah tan, ahung tho lhon le aloinu hin jana avah le, ache le avah le hong chu imacha ahet phah lou ahi. Ajeh chu thilha alut jeh a chu tia chu ana vah le ahin, ama jong chu lupna pat a ahung tho le akeng ho a hi ling um tabang khun na asah in, chuteng le a-oi ho jong hi nommo asah in na asan ahi. Aman jong aloipa asukhang in, kakeng ho chuteng le ka-oi ho hi ana sausau jenge, i kati ham ati le, aloipa jong chun, hiche in thah a i um le naha kipei val a, na naha toh val a na hinte atipeh in ahi. Aloipan hitia aseipeh vang a chun alung anom hih in, akeng ho hi avet le ling ho hi um sausau in, aman jong hiche ho chu akikheu doh in, hitichun an le tui ho chu ahon kit tan, aman jong ane khom lhon in ajipa jong ana toh phat ahi kit tan, hijeh chun ajipa jong hi natong ding ahin ache kit tai. Tichun ajipa ache phat chun ama jong chun insunga toh ding ding chu akitoh in, phat hi hung che hung che in nilhah lang hi hung kit tan, aloipa jong chu in ahung vailhung kit tan ahi. Hitichun bu le an ho chu ane khom kit lhon in, amani jong hi a imu kit gon tan, amani jong a imu kit hon tan ahi. Jan a hin aloinu hi ahung kitom jah jah jengin ahile, aloipa jong hi ahung kingkhang in, aga vet na ahile, aloinu chun amit kang ho ale in, hitichun nidang bang toh chun hitalouvin, ama jong chun alupna pat na chun ceiling fan ho chu akipei jang lai chu atuh tangin, hitichun naovop toh jong bang talou, jangkhai thet chun achat in alhai vel jengin, lupna room sung chu avel vel jengin ahi. Amani bou um ahi jeh chun ajipa jong hi pasal ahi vang a hin akicha tan ahi. Ahile ajinu jong chu asunga thilha alut phat na chun ajipa jong chu ahetapon, ajipa jong chu jangkhai thet na hin adom in aleh vel in lupna ho sese na chun anei jeng tan ahi. Hitichun amani jong chu akiboi kiboi hon jengin, ahile jingkah lang ahung nai phat in hiche mithi lhagao, lhagao thilha chun hiche aloinu chu ahin dalha tan, ahile aloinu jong chu angoi deh jengin ahi. Jingkah ahung hitan, ahile ajipa jong hin jana thilsoh chu alungdon val, akichat val jeh chun ama jong hin thempu, themcha ho hi aga hol tan, ahile thempu tehse khat hi aga mun, aman jong ahin puiyin a-in lang chu ahin jon lhon tan ahi. Ahile hiche building ahung lutna dinga chu gate khat um ahin, hiche gate chu thempupa chun toh ahung hon a, gate kot chu aga hon hon a ahile, thingphung ho chu huiyin amut bang hon akiling soh jengin, gimnei tah chun hui poh nungin tichun aum jengin ahi. Amani jong chu insung ahung lut lhon in ahile thempupa chun hiche aloinu chu ave in, ama hi doi le aiya bol ding jong ahipoi, akanga nodoh ding ahi, asunga hi thilha phalou lutna ahi atin ajipa kom chun aseipeh tai. Hiche thempupa chun aloipa kom chun aseipeh be in, naloinu hin jan ding kona hiche ringvel panga von aga sop ma, naovop pet na hitia um jeh ahi, hiche thilha phalou hi lutna ahi asunga hi atipeh in, chuteng le hiche anodohna dinga chu upai abol ding dan chu phatechan ahil tan, ahile thempupa chun hiche aloipa koma chun akang khat gahol in atin ahi. Ahile hichenu jipa jong chun akang khat hi ahin la in, akang hi nachoi ding, jang petna, sah le lhang jong navet lou ding, nanung lang jong nahung kihei lou ding, min nahou jongle nahou lou ding, hiche lai ringvel muna chu nagale lut ding, jang petna nahung kit ding, asuh asah hoilang navet lou ding, hiche lai nagi nahon room a nahung lut ding, chuteng le hiche thilha hin dalha tante atipeh in ahi. Ahile asei bang bang chun ama jong hin akang chu achoi in ache tan ahile, husa gimnei tahtah chuteng le kichat um tahtah ho hi ajan ahen, hinlah ama chun thempupan sah le lhang navet lou ding ati jeh chun jang pet in achen ding lampi lele chu akivet in, ringvel a chun hiche akang chu agale lut in ama jong room a chun ahung kile kit tan, ahile room hi ahung lhung tan ahi. Hiche phat na chun hiche aloinu jong chu thilhan adalhah in, hitichun nomtah chun aum lhon tan ahi. Hitichun thusim chu ahung kichai tai. Hiche thusim a pat na gahetdoh thei chu ahile, numei naovop laiya jan jongle kisil lou ding, chuteng le muthim lah a jong vale le lou ding ahi ti hi iga kihetsah nom uvin ahi. Imudoh jong imudoh thei uvin ahi thusim a pat na hin. Gulte ho, thusim sei u abul a pat na ajona chan nahin ngai jeh in nachunga kakipah e. Aban hi next video a thilha thusim kichat um tahtah le gimnei tahtah ho a ana kimuto kit tau hitin, tua dingin i umna cheh uva damsel u hitin, mangpha tau hite.